Mag-tricycle usaha namu' ini, usahun namu' sin mataas tuwa kaunun sin mahapun. Na bang biya' yan manga lugay na, kasigpitan sa kami ini. Na, manaw in tabang kamu, marayaw man wayruun na, magpasabar da kami. Magta-tricycle ang isa sa mga hanapbuhay ang sobrang naapektuhan sa dalawang linggong general community quarantine dito sa Jolo. Kaya't pakinggan niyo ang kanilang mga hiling at pag-aalala. Alaikum guys. So, asubuhun natu' in hambuuk taymanghud natu' ini, magta-tricycle. So, unu in mayan mu ha dumatung ang 14 adlaw pag-lockdown kunu' ini, tawagan general community quarantine, ha katilingkal Lupa' Sug. Unu in mayan mu pa parinta sin manga kahalan ini? Namu' sa ini, in biya' problema namu' ini, in biya' sin 14 adlaw, bang unu in kabuyanan namu' ini. Oh, amu ini in kiyasusahan namu', di' na kaw makapagsikad-sikad biya' ini. Inday ku na bang unu na ba in biya' kumugdan kamu. Problema namu' in kabuyanan. Kamu in manga muna-muna naapektuhan, manga magta-tricycle. So, unu in mayan mu kanila, about sin biya' manga kahalan ini? Na, marayaw sa yadtu, amu in kakuan namu', in kabuyanan namu' ini masigpit. Sa, misan biya' yadtu, bang kabayaan na sin parinta, laung na, mag-standby kamu, na agarun namu'. Biya', tumataas kamu lawm sin 14 adlaw wayruun pag-tricycle. Unu in mayan mu pa kanila? Mag-tricycle usaha namu' ini, usahun namu' sin mataas tuwa kaunun sin mahapun. Na bang biya' yan manga lugay na, kasigpitan sa kami ini. Oh, bat isang kahig, isang tuka' laung biya' sin. Na, mayan namu' ha parinta, bang biya' awn tatabangan nila, na subay nila kami matabangun isab, bat sabab masigpit sa kami ini. Bang kami ha bay na sadja mapupu', amu in di' na kami makausaha. Oh, masigpit na in pagkaun namu'. Na, padi pamilya kami ini. Na, unu in hikaparatung mu kanila? Amu in kiyasusahan namu', amu in kabuyanan namu'. Na, bang ini kami di' tabangan sin parinta, di' pa maabut in virus, matay na kami hapdi'. Amu ini biya' panabangan niyu kami, bang biya' di' ini katabang kami sin parinta, ma-stop in pag-usaha namu'. Ma-stop in pag-usaha. Na, amu yadtu in biya', bang ayaw namu' biya' kaniyu nakahati. Tumabang kamu magpikilan. Sabab sa usaha ngatun pikilan namu', di' na kami makausaha, wayruun gastu namu'. Adlaw-adlaw namu' tagaran namu', manusa namu' ini. Hati, wayruun pag-usaha, wayruun makaun sin anak asawa. Unu in mayan mu kanila? Na, subay da sila biya' kanila parinta tumabang tuud sila kamu'. In kalagihan namu', kabuyanan biya' ini, manga anak asawa namu', mapakaun namu', mataud. Amura ini biya' usaha-usaha namu', wayruun na dugaing. Na, manaw in tabang kamu', marayaw man wayruun na, magpasabar da kami. Misan in kabuyanan namu', usahun namu' bihaun, kaunun namu' bihaun. Oh, amu yadtu tuud. Biya' yadtu in amu in usaha-usaha namu' ini, na wayruun hikatau namu'. Na bang kami sawpama, dihilan sin amu in nagmamarinta pagkaun, na insya Allah, magsukul.